Grupu Encanto International Institute daudaun ne'e kolabora ho kompañia Canet and Co Group husi Singapura, oinsá kapasita joven sira atu servisu iha rai-li'ur. Fundadór Grupu Encanto International Institute, Manuel Wong, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Segunda ne'e dehan, daudaun ne'e númeru timoroan ne'ebé hala'o servisu sei ki'ik. Tanba ne'e ho vizita husi ekipa kompañia Canet and Co Group husi Singapura, Prezidente Repúblika no Governu Timor, liuhusi SEFOPE, bele loke dalan ba timoroan sira atu bá servisu iha nivel profisionál. Ohin dadeer ne'e husi Encanto Group ho Canet and Co haree mai hamutuk para atu bele follow up kooperasaun ne'ebé maka Singapura halo nia komitmentu atu dezenvolve kapitál umanu iha Timor-Leste. Entaun, hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Encanto Group ho Canet and Co iha ona kooperasaun ida, liuliu foku liu ba iha capacity building timoroan sira, ba sira ne'ebé maka remata ona sira-ninia bachelor degree, lisensiatura, iha área ospitalidade, turizmu ninian, entaun buka para atu bele fó ita-nia kontribuisaun ida husi parte setór privadu. Entaun kooperasaun ne'ebé maka B2B, business to business, hodi bele koopera mós ho universidade, hodi bele kapasita ita-nia timoroan sira ne'ebé maka remata ona sira-nia kursu a nivel lisensiatura, hodi bele hetan mós servisu halo internship iha Singapura. Canet and Co hanesan mós kompañia ida ne'ebé maka halo ninia knaar ba iha setór indústria do turizmu iha Singapura. I liuliu fó atensaun ba iha rekrutamentu traballadores profisionais iha área turizmu no ospitalidade. Entaun, kooperasaun ne'e hanesan mós parte ida setór privadu, husi Encanto ninian, no mós hola parte husi universidade sira ne'ebé maka iha Timor-Leste, hanesan Dili Institute of Technology, ne'ebé maka hola parte iha formasaun joven sira iha nivel universidade. Encanto and Co mós sei bá vizita Dili Institute of Technology, hodi haree posibilidade liuliu oinsá atu bele kanaliza timoroan sira ba halo sira-ninia servisus profisionais iha indústria ne'ebé mak disponivel. Fundadór Encanto ne'e dehan, kritéria ne'ebé atu hala'o servisu tenke lisensiatura iha área turizmu no ospitalidade, hatene lian inglés, bele bá halo aplikasaun online iha link ne'ebé Encanto prepara. No aplikasaun sira-ne'e sei haruka liuhusi email. Emerenciana Pinto, STL News.